Yana nga adlaw, linakat na naman kita. Kinadto kita hin usa nga very relaxing nga lugar. Kauupay ngadi. Perfect hiya ngadi, may-ada mga family bonding, barkada bonding, bisan ano nga bonding, pwede didi. Ngan barato la, sulit it bayad ngadi. Didi po in ha Ilawod Eco Adventure Park, ha Barangay Amantakop, Borongan City. Karuyag ko ipakita ano ha iyo it kaupay ngadi ha Ilawod. Kaya kada, laag kita. Didi ngani, on the way kami ngadto ha Barangay Amantakop, Borongan City. Ngan it akon upod, hi Marco nga himayi. Sakto la in ano nga kalaag kay gipapasuo it panahon. Maupay didto pagbabad hit tubig kay mataghom. Adi na kami ha Barangay Tabunan, masulod na kami pakadto ha Barangay Amantakop. Ligid la po it highway. Ngan kon diri ka maaram, pamakiana na la kamo hit mga taga Barangay Tabunan. Ngan diri po ka mawawaog kay may-ada po mga signage, "This way to Ilawod Eco Adventure Park." Ngan kahataas ano it kalsada ngadi. Expected ko na talaga in kay basta nature trip, hagtaas talaga it kalsada nga ginaagian. Ngan pag-abot namon ngadi ha igbaw, may-ada overlooking view. Idi man, kulawi niyo. Kaupay pakit-an ano hit kabukiran nga puno hit kapunoan. Salit paghirutit it aton kalibungan. Ngan waray pag-iha, dinatong kami ngadi ha Ilawod Eco Adventure Park. Ngan sinulod kami largo kay gipapasui para kami liwat makapahuway. Ngan didi pa la han tulay, kauupay, o, kulawi niyo. Ngan pakaabot nam, largo kami nag-entrance, bali an amon ginbaydan, 20 pesos. Tapos kon maparigo ka, may-ada bayad nga 50 pesos. Ngan pwede liwat diri kamo mag-cottage, magbabayad kamo hin lamisa, tag 50 pesos. Kon karuyag niyo hibaroan kon tagpira po it ira cottages, pwede po ka mag-message it ira po page, yadi po. Ig-message na la niyo, ano. Ngan an bantay ngadi ha Ilawod, taga San Julian ngay-an, kilala namon. Ngan adi, on the way na kami hit amon pwesto. Dinidi kami hin igbaw para harani la an swimming pool, para kahuman mangaon, largo na buso, di ba? Kahuman mamahuway, largo nam gintiman amon pagkaon. Bali, Jollibee la ano an amon pinalit kay para diri na damo nga lutoon. Ngan pangaon na, kada pangaon. Ngan syempre, nababatasan ni Ivan habang nangangaon. Magsha-shoutout anay kita. Shoutout kan Ma'am Asuncion Eres. Shoutout kan Isaiah Gaboya. Shoutout kan Ma'am Ivy Me Velas. Shoutout kan Apollo Simon. Shoutout kan Ma'am Irene Cardinio. Adto hiya yana ha Maldives pero taga Borongan hiya. Ngan shoutout kan Sir Nathaniel Orcosi. Damo nga salamat ano ha iyo. Ngan hadton iba nga nagpapa-shoutout, next vlog na la po. Ngan hadton karuyag magpa-shoutout, ayaw la kam kaawod pag-comment. Ngan kahuman mangaon, syempre pamarigo na. Maupay an amon pagkadi kay waray ano iba nga tawo, kami la. Kay solo namon it mga swimming pool didi. Ngan kauupay kay gitataghom it tubig, maupay talaga pagbabad, marirelax ka talaga. Ngan kulawi, mauurit na kamo hit yana, magpaplarano na kamo hit para kumadi ha Ilawod. Ayaw na makaming ka-drawing. Ngan adi, mabalhin kami, makadi kami hit igbaw, may-ada didi guti nga swimming pool. Ay, may-ada didi falls. O, di ba, kabongga? Syempre, solo man namon it Ilawod, pinarigo naman kami didi. I recommend talaga Ilawod kon may-ada niyo baranding hit iyo pamilya or barkada. Kaya bisitahan niyo, ano, ngadi ha Ilawod. Ngan, syempre, ginlibot namon an Ilawod Eco Adventure Park, kulawi niyo. Ngan pwede didi mag-overnight, kay kada cottage may-ada po hira kwarto. Ngan pwede kamo didi nga mag-English. Aray ko. Sana all. Maupay siya nga cottage, dako, ngan duduha hiya magdugtong. Ngan it iya ilarom, swimming pool, pambata, hababaw la, haluag liwat. Ngan didi han kaluyo, damo pa ngay-an an ira mga cottage. Ngan kada cottage, may-ada po hira swimming pool nga pwede mo pariguan. Adi man, kaupay da man didi nga part, ano. Ngan may-ada liwat didi sapa nga pwede mo pariguan. Kaupay talaga ngadi ha Ilawod. Ngan may-ada liwat hira didi mini San Juanico Bridge, ano, kaupay, kulawi na gud. Pwede ka dinhi mag-picture-picture, ano, pang-Instagram. Ngan syempre, linugsong ak nga nagmuni-muni anay. Ngan binalik kami ngadi para mamarigo, para suliton namon an amon paglinalakat. Kaya kon nagpaplano kam nga kumadi ha Ilawod, ano pa man, pakadi na kamo, maupay ngadi. Very relaxing and refreshing. Aw. Balitaw, ungod it. Ngan dinhi na tubtob video, ano. Damo nga salamat ha nagkulaw.